Ja, potomek lwa, który powstał z groty, kładę kamień na bazaltowej koronie nad głową starca, pozbawioną włosów, brody, kapelusza i marzeń. Odnalazłem ją pośród zwapnionych kości, wystających z sypkiego piasku klepsydry i malowanych sprejem połamanych ramion czarnego krzyża. Nieudolny malarz śmierci pragnął, by nie było tu kamienia na kamieniu, by ostał się tylko wskrzeszony dla jego ludzi Gammadion. Rytmiczny wrzask i miarowy trzask podkutych butów. A jednak pomiędzy kępami traw przetrwała połamana płyta oraz okruchy imion, jak listy z poprzedniej epoki, polecone Bogu. Tym wysuszonym kościom ofiarowuje pasiasty krzemień, jak fundament stosu, który będą układać przyszłe pokolenia czaszek. Kiedyś wyrosną na nim żonkile.
pogodny dzień nad Tykocinem widać jakieś 2,5 tysiąca gwiazd. Tak mówią astronomowie. Ich światło docierało do Ziemi 100, 200, a nawet 500 lat. Cóż to jest w kosmicznym kalendarzu? Mgnienie? Chwila? Dzień? Może dwa? A teraz wyobraź sobie niebo bez gwiazd, z jednym tylko księżycem. Tak było. Zapędzono je wszystkie do łopuchowskiego lasu i rozstrzelano w 2 dni gwiazdę po gwieździe, stare i młode, nawet te nowonarodzone. Tak było. Błąkają się nocą pośród drzew, gdy ziemia nimi oddycha, jakby szukały drogi do nieba. Nieba nad Tykocinem. Tak jest.